sokha sangsaro kolongkha krusni simi sengzamani ko sokha sangsaro kolongkha krusni simi sengzamani dofa dofa nuthangzagai tongo kalbarini kothoma mane dofa dofa nuthangzagai tongo
koknaya borokni langmao hamsamung keri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phainai simia ayo kolokbo nunai जों borok sudano sap sutrana hamjago gojongno hamjago pharjagia sibjaya obrum jabrumno जों borok sudano hamjagia chini bokhano chini sakno sap sutra khlaikangkhe chini kaitor जों bai tongui mannai Pandane pailawo olang mani khorang panda naitonai jotta khapane takokte bukhuk sono ang haina hai hamjak mate chibai yapari tinini pandawo lam sokja phio belai ke hambai o pandano nai mani bagai te kaitani kokthai rokno khnaragui srangragui tamani bagai belai ke hambai जों tini bahaino kaitani kokthai khnalainai tini khe जों khnalainai malakhi bijap rem thamni tangsano tui oro malakhi bijap rem thamni tangsao khe जों borok khorok sano nuklaibano bongkha baptismarnai johon subrai himnani lama sakang snam sogidi hunjaknai diari angkha a baptismarnai johon mathai simani remsi sani tangchiwo जों bono जों nuklaio subrai asomsa phainai hanai जों tini oro khanai manlaibano abo saboni kok hunmale subrai jisu kristoni kokse ao bo asomsana phainai poila phaifro bo asomsana phaikha olo phaifro bo asomsana phainai o kokno ti जों tabo kaham ke khnalainai sranglainai tamo khera sabong tangsa khanai sakang bokhano tiar khlaigrana Hani molbo so phaika, tripura hani no
Kenawai tontonai kapani kicingno ang tinini o langmani khurang pandawo matanaisa subrai Jisu Kristani mangkathar bai hanahai kaphang yapari lamsok japio hambai kicing tinini pandana muito khlaiwi khnamani bagi kicing tinini pandaw ke jeng khnalaiwana wansok laiwana sreng laiwana smai ksamni malaki bisap rem thani tang sana teiwi khnawai tontonai kapani kicing khorok nui kaituni kok tubui saphainai rokno teiwi sekang saklai sokjak mangna teiwi jeng tabok salainai wansok lainai sreng lainai Israel sarokni sengmang jeng rem neini malaki bisap rem neini paithago nuk laimani aboni saklai mangna teiwi o rem tham jengo malaki bisap rem thamni tangso jeng sijak nuk laibo khnadi ang ani kok sanai rohornai bo ani sekang ke lama snamnai pia subrai nang jeno naitugo a subrai asom saklai boni nok tharo phai nang jeno ju chajago a smaini kok tubui saphainai sha khnadi bo phainai hanai jeng sengkragrokni subrai samano khnao hanai jeng horo seijak nuglayo kicing oro kaisa susu butango se ro rem thamni tangsawata khorok nei kok saphainai rohorjaknai khorok nei rokno malawi tongkasang puilani kok saphainai sangkha Johon a Johon angkha baptisma rwnai Johon subrai Jisu Kristoni sai sekang o Johon subrai Jisu Kristoni bagi kok masa phaigrao te khorok sake smai ni kok tubui saphainai sha bongkha subrai Jisu Kristo puilani kok tubui saphainai bo sekang khlai lama mas namnai bongkha Johon bono baptisma rwnai Johon jeng Johonni bijapo a Johonni bumungno jeng noglayo puilani kok tubunai sano teiwi kok diari jeng kothoma kaham bijap kangbrui wo manlayo Mathai Mark Luke Johon a kothoma kaham bijap kangbrui wo jeng manlayo Johon no teiwi baptisma rwnai Johon no teiwi bon baptisma rwnai Johon kothoma kaham bijap rogo smaini kok tubunai ni kokle sase sajakya tamni hinba abo srai o smaini kok tubunai subrai Jisu Kristo se tamoke o butang bo puila phaimani no teiwi mongsa khlaijaknai kre botabu phaimani khairoguya maya sawiya mathangna bagui boya tamoke busthumna bagi se bugraha snam phaina bagi se bo phainai o hawo teiwaisa tei o hayungni hamyarokno shaitan rokno motai hamyarokno kasre phaina bagi se bo phainai nang muitoman khna kiching bo kerengsa thaibo borokno samani kok luk simani kothoma kaham rem sinaini tangchibrio jeng seijak nuglaibo takhuk norokni busthumna bagi eba norokni khetopan thor bagi rona bagi sabo ano chongkhaba naijeng aro seijak nuglaibo kiching bo puila phaipru busthumna phaiya mathangna se phaibo khairokmang tubuna se phaibo naikolnani phaiya aprubo puila phaigrapru mathangnaisa engui bo mathangna bagi se bo phaio puila ohawo kaplai thakjak na bagiya aprubo belai koinene kha kesi engui tongrakha phiaba khnai tongne khabani kiching subrai Jisu Kristo teiwaisa o hayungo phaiphinai aprule bo belai
doro thakjaknai tei bo bubagrase angnani phainai khnai dongjanai khabani kiching ang tabuk baptisma rwnai Johannno teiwi swijak kothoma kaham bijap mathai simani kothoma kaham remchi sani tangchuku tangchino khuk tang hori naina muchungkha oro chung swijak nuglaibo sadi tamo naina thangsla nang diari no de aw ang norokno okok sawo diarini slai teibo kotorno norok nukbukha iko omono ang rohormani a borok nei kaitor sawo nini lama hokna bagui ang bono nini sai swkang rohorwana hnai elembago swijak tongmani abono John markomo Isaiah diari hai nei sawi klangma haikhe sengsajak kha kaitor hai nei sawo iko omono ang rohormani a borok ang bono nini lama hokna bagui nini sai swkang rohorwana hnai chungro swijak nuglaibo kiching aboni ulo chung a kokno luk simani kothoma kaham rem snini tangni chisni obu swijak srai khe nuglai phio iko omono ang rohormani a borok ni kaitor saw nini lama hokna bagui ang bono nini sai swkang rohorwana hnai elembago swijak tongmani abono John paithago chung bono teiwi John simani kothoma kaham remsani tangni chithao swijak nuglai phio kiching John hai nissawo omo ang sei hasing panthoro borok khorok sahai nei chiri khokjak subrai himnani lamano keplengkhe snamdi okok Isaiah diari samani kokse tamake chung nuglaibo Johannno teiwi malakhini bo kok sajaknai tongo aboni bagui omo Israel sarokni bagui kaitorni saklaimang kaitor puila subrai Jesu Kristono mothangnai saklai rohor granai tamni hinba bo maya gnangma khnai dongjanai khapani kijing ning je kaitorno suribo ning je kaitorno lobo kirigo a kaitor wngkha belai khe maya gnang khairokma kwplung khnai dongjanai khapani kijing tei bo mothang nani bagui belai khe bwkhao muchung jago aboni bagui no boni songdari sajla Jesu Kristono o hayungo rohoro nini bagui ani bagui theiwi thung hnai aboni bagui subrai Jesu Kristo o hao phaiwi chini bagui Calvary krusako thebo thei phaikha teibo chungno mothangnani bagui boni theino sokorkha bo phopjakha tei thangui bachawi tabuk kaitorni yagra bwkhago asugui tini chini bagui osai kotorni samung khlai tongio tamokhe abai paisok yakho bo smaini kok tubui saphainai angui phainaikho abono soi bus khlaimang tei oho bus thummung bo srai khlai sajak khnai dongjanai khapani kiching bororokno bus thumna bo khao sapjak hnai khnai dongjanai khapani kiching nang bono mothangnai sa khlai nini langmao manya kho hinkhe bo nini langmani bus thumnai se angnaikha aboni bagui nang bono bai thangni mothangnai sa khlai nasidi John simani kothoma kaham rembani tangnei chinigo bo saw phia bufa sakphang ke bono bus thumya bo sajlani yago bus thumnani phan yaphari robaikha nei chingoro swijak nuklaibo phia chung bono asuk phang kuphur kotorwo asuk jakhe nuklaio phunukjak mani bichabo hakhe toma gnang toma kwrui toma kuchuk toma khama toma kotor toma ste toma kaham toma hamya mothangjak mangmanya borok rok boni bwskango ma basa bainai khnai dongjanai khapani kiching chung tomungno subrai Jesu Kristono manjak
subra Jesu Christ no poito khlaijak ngi tongkhang ke chini bagui mungsa wana jaknai gre sumaini kok tubunai sha ni samaba जों स्राय के abono tv Simon lai sok thai kwangma borok wansuk bayo kiching o katal samai katal ni hnui sanak layo omo subra Jesu Christo pila phaigra fruni kokya tamoke Israel sarok ni thani kaitor samai tangai kok romani kok se omo o kok thai elembago kwangma thaibono seijak जों nuklaijak lebi bisab remni chidok ni tang chukuni simi tangchi tha jorao buchung nuklaijak okokno omona kaitor Israel sarok ni thani kok romani nang nogana ophila bisabo bo abono khlai soknai nei samani kok ophila bijabangkha musini kerong no kara khlai naraknai phia abono tüyui borok bisi brichi Simon laijak ophila bisab rembreni tangni chitha wo chung akokno nuklaio kaitor ta khlaidi hanmano ne Israel sarok khlai laio hake Simon ya heijago thangai pailaio Simon ya heijago humani engkha shaitanni manakma thaiwo humanisi aboni bagi malaki chungno sawo kiching sumaini kok tubunai sha salsa phaine a sumaino kaham khlainani bagi nei kaitor borokni kacharo tong phainai phia aboni bagini chung malaki bisab rem thamni tangsawo sap sutra khlaimung kathar khlai phaimung nuklainai borok boni kok nawi tongya hingkhe kaitor borok bai himglak thasakhe khnai donai khapani kiching tini nang ang bohaino kaitor ni kok nawi tongya hingkhe kaitor satikhe tongya hingkhe kaitor chungbai himchuba glak chini loge khe tonglak khnai donai khapani kiching moitonarak di jefru kaitor chungbai himya ungo afruke shaitan eba matai hamya rok chungno choprok khokna belai khe laijago aboni bagui chung jefru phano kaitor no logeo khe tongthai kaitor chungbai himui tongthung abo chini bokhaw musung mung tonani nangnai bo borokno susaya sak kathar khlai phia sak bo borok bai thasa khe himphiklak sabarok bai hamale malakini jorani Israel sarok bai asuk simia kiching tini chung bai bo haina chung tomuno subra Jesu Christ ni thui kathar bai susa jagya hingkhe kaitor chung bai himglak tini Christian ni che sa samungo phano o kok kubui thak jakse je subraino nang naitogo kok thaina twi chung tabagwan solainai omo subra Jesu Christ na angnai bon kaitor angdetei bahan buthaini borok ang phainai sa suba male subra Jesu Christ khnai tongnai khapani kiching moithanar di subra Jesu Christ bose kaitor te kaitor na Jesu o hao bahan buthaini borok ngai asai phainai sa khnai tongnai khapani kiching chung tabagwan sok laibane asom sa boni nok tharo phainai hamani kok thaina twi bo dakti ne boni nok tharo phaisinai kha homa kokya khomo tamoke bo jefru phainai abo achom sakhe ne angnai homani kok seomo bon subrai hanai ringjago bon subrai hanai ringjago amono boni nokthar phia bon samai tubunaisa abo bai chung Simon laibo omo engkha subra Jesu Christ se nei samai katalo chung jeno subra Jesu Christ nei sinilayo bon samai kasamni samai ni suari khnai tonai khamani kiching chung a subra Jesu Christ no poito khlaiui boni yak romui tongnani nangnai
khana to khabani kiching chung tabok khe khana laibano malaki bisap rem thamni tangni ottamo sijak tong kiching oro chung sijak nok lai ottamo khe boni phaimungni salno sabo soichugui mannai phiabo nukjak phaikhe sabo basai tongraknai taun hinba bo rukphai sap sutra khlainai ni hor hai phia bo ri sunai rokni sakhai hai ni chungoro sijak nuklai kiching sing saimano Kristo tewaisa phaiphinani kokno se malaki sahori tongo oro tan hinba omo bus abo chung oro nuklayo busni kok oro chung nuklayo nung khana phinai de boni phaimungni salno sabo soichugui mannai omo angke Kristo tewaisa phaipi phuni kok phia bo nukjak phaikhe sabo basai tongraknai tamni hinba bongkha sap sutra khlainai ni hor hai sap sutra khlaifru rukphaini manui khneirok no teibo kchung kufur khlainani bagui hor kchakma wo berawi a sap sutra khlainarok soklayo abo khate noro sok khangkhe butui chaphrukhe asukni hamya somuk tongmarok kraiwi thango eba khawi thango kham sokui thango hake soi kahamno manphio khnai done khabani kiching chini o subrai Jesu Kristo ni thikathar bo chini sumsokno sui kathar khlainai aboni bagina changbono poito khlaiboni thikathar bai sujak thai oro changte bo sijak nolai phio kiching ri sunai rokni chakhai hai nei subrai Jesu Kristo no bo kathar khlaina muchung jago sap sutra khlaina muchung jago bo khanai tongjanai khabani kiching nang tini tumungno sumsok samuk nini bokhaw kublangni tongkhangke subrai Jesu Kristo ni thikathar bai sujakdi a thikathar tiniobo naisingui tongo jotto sumsok gnang borokno sunani bagui kathar bai sap sutra o hawo subrai Jesu Kristo no eba subrai Jesu Kristo boni bugraha snam phaipru o hawo o ha ni sakao kusum kosok munam hamya sitrama ako rok tonglak o hawo subrai Jesu Kristo jepru boni bugraha snam phayane afru o ha sakao kusum kosok muna hamya sitrama akrok tonglak khanai tongna khapani kiching subrai Jesu Kristo no poito khlaidi bono poito khlainai rok sumsok bai kaknai sumsok sui rojak bainai te kaham kathar angnai tabo khasung malaki bichap rem thamni tang thang thanglai siwano oro chung tamo sijak nuk homale bo rukphai sap sutra khlainai ngui susanai ngui asuknai bo lebini busarokno susanai hake rangsak rukphai rokno khlaitui borokno susai kachung khlainai bo hake borok subraini bagui kaham bai barok phaiwi yafarui barok phaibenai hani chungro sijak nolayo kiching bisi saisani molo habui bainai rokno bo sap sutra khlainai susawi kachung khlainai khanai tongjanai khabani kiching tomu nang subrai Jesu Kristo no poito khlainai ingui tongkha hangkhe nang bo haino tabukno sap sutra khlaijaknai kachung khlaijaknai susajaknai aro pornui ongnai sap sutra khlaimung bai susamungo chakhai samungo thepajago kaham hamya chekai thanibuke hor samungo phanangjago omo kaitonni tei kaisal lama
जोंनो साफ सुथ्रा खालायना तै जोंनो चेकायना खोनादों जानाय खापानि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो नों पयत खालायदि ते बनि हाग्रमै तंदि बो ननो मोथांनाय बो ननो साफ सुथ्रा खालायनाय बो ननो गोसों खालायनाय फिया मैतनार दिकिचिं निनि बखाबि सिङो क्लामा सुंसक दङ आबनो जेफ्रु सुब्राय जिसु ख्रिस्ट सुनाय साफ सुथ्रा खालायनाय आफ्रु नों साजागानो नों बखा तंथगिया ओंजागानो हायफानो मैतनार दि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्ट ननो हामजाक मानि बागिसे ननो सुओ साफ सुथ्रा खालायो हरबाय सगुइ तेबो गोसों खालायो किचिं जोंथिनि आसिकनो खोनालायग्रासिनाय यागोबो जरा गोबां ग्रिख्याबा अरनो पायरलायग्रासिबानो बसकानि पान्डाव मालायलाय फिसिनाय जाफ्रो तेबो कायतनि ककथायरनो खोनालायबै बनि हामारि यासाकलायबानो कायत नंबाय तंगासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय के हामबाय अ पान्डानो खालगै नायतमनि बागै ते पान्डा पाया साक जरा कायतनि ककथायराव खोनारगै स्रंरगै तमनि बागै बेलाय के हामबाय जों अम हायखेनो कायतनि ककथायरकनो सालब्रुम खोनालायनाय जों दिनै खोनालायखा सुब्राय हिमना बागै सुब्राय तंमान थथक खालायनानि बागै जुहन बररकनि बखानो साफ सुथ्रा खालायतैनो फला गोथार बहायनो दिनैनि सालो चिनि बखानो साफ सुथ्रा खालाय दङ सुब्राय जिसु ख्रिस्ट चिनि बखाओ तङै मानना बागै जों फलाव ताइबो तरना लकना बागै फला गोथार बिनि बरक चिनि थानिबो रहरै कक सावो बुजगो गोबै साका तेबो गोबै खालायनि बागै जोंनो बुजक फायो कायतनि ककथाय जों गोबैयोखे तंखांखे जों चिनि बखानो साफ सुथ्रा खे तंखांखे सुब्राय जिसु ख्रिस्ट जोंबाय तङै माननाय हाखे चिनि लांमानि बबाग्रा आंनि माननाय बो जोंबाय तंखांखे जों मंग साबते वानाना नांया गिरना बो नांया अ कौरनो जों तिनि खोनालायखा फायदि अ ककथायनि बागै जों ताबा कायतनो हामबाय लायनाय ते सुरिवै पान्डानो मथागमा बखा थांलायसिवानो सुरिनाय आफा कायतनो बेलायके हामबाय निनि ककथायनि बागै ननो जों चिनि लांमावो चिनि नुखंगो चिनि दफावो नकफां बुबाग्रास नामानानि चोबादि नों नकफां ओंखा हंखे जोंते मंसा वानाया यगो मंसा किरिया यगो नों मांनो चिनि बागै वान सकनाय नों मांनो चिनि गानावो आरि फायखा हंखे गासुनाय हायनि बागै ननो बेलायके हामबाय कायतर अपान्दा नायतनाय जतनि निबो सारकनबो अम हायखेनो मरगै तंदि बरकनि नकनि बोबाग्रा स्नामदि नि साकनो ते आफा कायतर बरकबो ननो बोबाग्रा संगै तंमानानि चोबादि आफा निन्थानि सुरि आफा कायतर तिनि ककथाय खोनलायमा रकनो सालायमा रकनो बखाव चुइतमानानि चोबादि सुरिमा जिसुनि अंबायसाना आमेन बेलायके हामबाय खापानि ताकुते बुकुक संजोबतनो अपान्दानो नायतमनि बागै ते कायतनि ककथायरकनो खोनारगै चोरगै बखाव चुइतमनि बागै हामबाय बेलायके नरकनो आं हामबाय मारुवो कायतनि ककथायनो खोनामनि बागै बसकांनि पान्डाबो जों खोनालायबोनाय जों आरो मालायलायसिनाय कायतर ननो निनि नगो जतनो तिनिनि बागै हामारिबाय खबै तलांसिथों हामबाय फायदि थांनाय पान्डा मालाखि दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्डानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा कक सामाबाय खाफांनि किचिं फायदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे मालाखि रेमथामनि तांसाव सामातै सुब्राय लामा सोनाम सकना बागे साबनो रहरनाय सेलें रकनो बि दियारि रकनो सि सुवारि रकनो दि कक्तमातलांनाय रकनो खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो बि सि दि बमो ओंनाय साहरबाय जादि चिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्डानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओंनि मानवानो
Sini berkau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi Sandi, Kabui Hopung Sapung Sandi, Mangla. Korang ketiba susah macam mana ini Subrasi susungah hamzah hayang goke boten keren Kapangani tong togo kapangani surango kapangani tong togo kapangani surango Jurani shari, no one could chance you fly for you, Koran, Namaha. I chose Jurani shari, no one could chance you fly for you, Koran, Namaha. Saksagan beli tongkuru Jesu ano fandu Jesu ano bangsa Jesu ano fandu
Nomor kecang sip sai fai Jesu ni korang nama